Zei ka minung tampi ngai a chim ta ko ding. Am sidi ka Topa te question bantukin kan hal duhmi hna pakhat te um cu atu kan hal hna lai nan ti te ke so nan ma le nan ma te khan hui chat deuh ding kha ko duh ngai mi um. Zei ruang cu ni kum Christmas a vun di i kum thar kan vun dongh zan bak ah bia kan an pumhnak cu kan ngei cio hna. Micheu cu Bible cang lo kan zu kan Bible cang kan lo kum chung tu kum chung kan i ṭhithruainak ah ka kalnak ah hi te hi ka sang ci kan te a post mi nong kan um a rian min a rian min nong kan um. Cun cu mah lio ah cun zeiti phun dah tu kum chung ka kal lai i ka ṭhithruai ka cawn cang lai ti zong biakamnak thlacam netnak a nei tampi kan um cio. Cucu atu hi kum dongh a si cang caah mah na thlacam netnak le na Bible cacang zumhmi le naa tlaihmi naa kalpimi naa dirkamhmi kha na tlin maw tlin lo ka tlin maw tlin lo na ka i kut i check hna usulaw kei zeidah ka baunak cu na ka tlinnak si timi te kha kanmah le kanmah kun i check ta ding kan duh ngai te. A thawk cu kan vun lut lai. Hi hi bantuk in chuan i lungnak thla sunglawi kan vun phanh kan vun tuah tikah hin zapi cu kan vun i lawm ngai. Kan i lawm taktak a phunphun in lawmhnak hna kan vun langhter. Sinain ti tikah lai kan tala kan vun ruah dingmi thil pakhat vialte cu chuahni kan vun ti tikah hin chuahni lawng kan zoh i kan i lawmh sual si ahcun kan i tinhmi hi kan palh sual ko men. Cun thil pakhat um te a hram um bantukin a dong um ve. Khatiang kha a hram le a dong tiang kan zoh lo si cun kha chuah ni nak le lawmhnak kong in khan kan caan kha a dih kan i hel kho ve. A chuahnak ah a thihnak tiang khi kan mitthlam ah a cuan cuticun zeitindah kan ca thil a cang timi khi vun ruah chih bu tein chuah ni lawng kan lawmh a si cun sullam tampi a ngei deuh men lai ti zong kha tlawmpal te sak vun duhmi a si. I hi bantuk vun thil kan vun tik hin vun vun ruah lawng a ṭha lomi sernak vun bia kha vun ruah lawng a ṭha lomi si. Pathian nih Evi le Adam hna cal hna sabik minung a rak ser nan nuam taktak in an tlong le an rak ṭhu an rak dir ṭi hna an i nuam taktak. Asinain zei maw zan karlak te nawl ngaih lonak ruangah Pathian le minung an i pehtlaihnak kha phun a rak cat. Khati a rak cah tikah khan amah muisam keng a sermi minung an si tikah anmah lo i thil a um ve tikah anmah lo i um ding khuasak ding kan pakhat pa nih timi cu Pathian ma khan minung nak min khan san kanmah nak tuk khan khan sa a ngei deuh mi lo a celh bak in a celh lo a thi lo lawng si tiah khin thaw biatak kan rak te chim duhnak cu amah muisam keng sermi kan si tikah khati bantuk vun pehtlaihnak a vun cah te tikah cun a ngaihchia a lung a rawk nuam te tak ron len ti vialte kha te khan um ti lo te khan kha tik khan a dawi bantuk an man rua khan a hi bantuk in kan i pehtlaihnak a can cang he rem ṭhan ding ser ṭhan ding a ti hi bantuk in Fapa ngeihchun Jesuh Khrih hi vawlei a rak thlahnak le a rak ratnak sullam cu khate kha a si. Mah cun khan Timote koi khan pahnih panga kha rel bantuk khan minung le Pathian karlak i kan pehtlaihnak a cat dih cang le a rawk dih cangmi peh ṭhan tu ding le remh ṭhan tu dingah Fapa Jesuh Khrih a rak thlah. Cucu tuni tucaan i kan lawmhmi kan kalpimi kan aupimi kan i lawmhpimi thawngṭha cu a si. Cun Pathian le minung kan i pehtlaihnak kha vanpang bantukin a kan dal i horthuk bantukin a kan daltu kha zeitik hmanh ah a cat kho ti lomi hlei a kan donpiak, zeitik hmanh ah a kan a kan kham kho ti lo ding vanpang a kan chimpiak dih cang. Cu ve bantukin Pathian le minung remnak an hmuh cang bantukin nangmah le keimah zong a kan daltu pehtlaihnak a kan chantertu thil vialte kha pumpak in siseh nu le va chungkhar unau hawikom fellowship tiin tuni tu caan ah hin fiang tein vun ruat hna usih kha thil kha vun zoh chih tu tein kan pehtlaihnak hi zei ruang dah a cah zei dah a catnak si zei dah a rak thawk kan vun ruat in amah Khrih Jesuh thawng khan pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak lawng kha vun fehter ṭhan in zeitik hmanh ah a cat ti lo ding in vun pe ṭhan le a kan tham ti lo ding in vun bau ṭhan vun chim ṭhan kan hau timi zong kha kan vun chim ta vun duh mi si. Khatu bantukin minung le Pathian kha pehtlaihnak an vun ngei. Pehtlaihnak zong tein a Fapa Jesuh Khrih in pehtlaihnak kan pek ca tikah khan atu ni tu caan zongah pehtlaihnak zalong tein kan ngei. Nangmah le keimah kan i pehtlaihnak zong kha khati bantuk kan dawh tein a tluang tein Pathian nih a kan timhpiakmi bantuk tein nang le kei zong dawtnak, zawnruahnak, remnak, daihnak, nawlngaihnak he caan kan hman hau. Nawlngaihnak kan ngei lo si cia khat cun hihi a rak can hram thawk kha zei ruang ah dah si nawl ngaih lo ruang te khan si ko. Khati khan nang le kei tu tuzan caan ah biatak tein fak taktak in na ruat ṭhan ding ah ka van duh ngai mi si. Cun tuni tuzan ah hi bantuk Christmas kan vun tuah lai kan vun dong lai a tikah hin a zuar mino pa mino chan in chim vok ka zuar kan vun thak lai kan ti a tha tha ding bak si lom bak ding si nuam bak ding si. Sinain sathah le vok thah le i timhtuahnak lawng han kan caan a ni sung maw ti phan ngaingai te. Nuamnak cu kan tuah ding si, chuah ni lawmhnak cu kan tuah. Birthday pakhat kan kal tikah zeidah kan tuahpiak hna, thla kan campiak hna. Birthday pakhat tuahpiak dingah birthday a ngeitu birthday kan tuah a tuahpiakmi hna kha an lung lawmhter lawksawng ti zong kan pek. Tuni tu caan ah thai tuah Christmas kan tuah cang lai kan tuah tikah hin nang le kei kha zeiti bantuk in dah laksawng kan i ken ve lai, zei bantuk laksawng dah kan pek ve lai? Laksawng kutput ngaihchia zei ngei hna usih. Pathian nih a herhmi na ngaihchia na phaisa na ti a herh lem lo, a herh lem lo ti lengmang khin phaisa a ngei lo le a ngei ti nak kha tampi khi so kan a herh bik mi cu na thinlung na ruahnak a thinlung ka ruahnak kha amah kan pek ve hrim a hau. Cu na ani nih a duh bik mi si minung kan thinlung kan ruahnak kha amah caah nang le kei nih kan pe ve maw, zeidah kan pek ve lai? A buaibai tak na kan buai tuk tak tuah kan kan le kan ti lai kan buai sual maw? Puai kan tuah tikah Christmas lai kha cu tu hin cu sai kan vak he zeidah cang cun ke sam dong he ka cu a ting te ni ting lo nungak pawl cu nungak he na tung he pa hi kan sam hi sau ve lo a caan caan sam na phiong hi ka lung chuak ve an sam cu nan phiong ngai a man ze bai zat zat bi bon ka vun caan caan cun oh hi zat phaisa hi sam vun i phiong ngai vun ti sinain minung na si bantuk in kan pum kan sam kan thin kan thil thuam zong he minung kan i dawh nak hnga le zoh kan co ve deuh hnga kan si kho chung ten kan i tam kan i thuam ve i tam ve ding si i thuam ve ding hrimhrim si ko. Mi hmuhnak zong a herhmi ka si. Mi hmuhnak a dawh deuh le rem deuh mi kan um cun lo kha dawh ve lo. Mah cun kan i ṭam ve ding si, kan i phung ve ding si ko. Asinain kan lenglei lawng i ṭam i ṭam i ṭam i moi i moi i kan chunglei kan ṭam kan moi ṭung lo kha pawl kha zeidah lo kan chung thu leng ah thlan bantuk kan si. Mah cun na leng na ṭam ve bantuk in na chung ka chung kha zeitluk in dah kan ṭam kan moi ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zoh duhmi a um duhnak a thiang dirhmun a si maw si lo ti kha pakhat le pakhat kan lungthin te kha vun ka check ta ve hna sih. Tuchan kan nu pawl te kan siseh pastor pa ti ton me tu ka mitthlam kin chuan ka ni zong ke sok dan cun ni zong lai le bantuk pawl lai ko cun nan vui tam nan vun tam na nan mit thi nan vun i sui nan vun sui nan vun na cun chun cha ke so le chun cha na na yong om deuh te ke to le ka ta le kom tu lo mai tak tak chun cha na na yong hi yong thum ya chap deuh lo ke lo ko chun tu na kha i tam hat na so i tam me din so do te ni tam me man so kan thinlung kan do na ke zong kha i tam i moi ve ama sunpar na sa an han ve ding zong kha bi ngai ngai ni se. Cun pakhat te ka ṭhan duhmi cu Christmas hi a sun mah siaremnak kha i rinh loin mah siaremnak lawng kha a rinh loin kaltak in mi siaremnak lawng kha vun zohpiak vun hmuhpiak caan lawng khi a si. Kanmah kan zon lawng kan i ruah kanmah kan duhnak lawng kan i ruah kan ruah mi duhnak kha zei kan kan duhnak a ṭha bik ko a fit bik ko a rem bik ko kan ti mah lungritnak kan kal kan ngeimi kan kalpi tawnmi te zong kha a hawinu ka hawipa ka innpa ka sathlang ka chungkhar ka fellowship pi le duhmi si timi te zong kha thei. piak thiam i cucu te zong kan i rem ai hau. Cucu kan i rem lo a si cun tutan kan tuah dingmi Christmas a sullam hi cu kan khin hekmi hi lo nain te kan kheng bak lai lo a hleu thawng thang te kan lut deuh te lai. Cun Jesuh Khrih cu vancung rem tuk sarem tuk a thu kho dingmi a si ko nain tein a rem tuk ko mi a van sunparnak vialte kaltak in vawlei a rak phan. Tukhal pawl nih an tuu vialte kha kaltak bak in amah Jesuh ton ding an kal dih an chuahtak dih. Mifim pawl nih an nupi an fate an ngeihchia vialte kha chuahtak bak in amah Jesuh kha an va panh ve. Lungthin dihlak tein hmuh an duh ruang ton an ruah an va kal ve, an va hmu ve, an va ton ve, an mitin saduhthah a tling, laksawng rak tling tein pek ko dih. Pakhat te Herod zong nih ton a duh. Ton a duh ve ko nain tein a thutnak a hmunhma a siang lo tikah va kal u law va tong u nan kiang le ka chim ve u ka biak ve lai ti han song si. A thutnak a kaltak a siang ti lo, a hmunhma a kalnak a siang ti lo, a kaltak sian a kal sian tak ti lo tikah ton na duhmi hmuh duhmi Jesuh Khrih a tong kho lo. A ton khawh lo lengah zeidah a cang? Ṭah ai hramnak in a khat. Cun nang le kei tah kan hmunhma kan ngei ah position hna kan buai sual maw? Mino chairman si hna kan buai sual maw? Kan duh sual maw? Ani cu tukum cu tum tang sa mai kum cu sai ni kan buai sual maw? Sinain mino mino chairman le mino secretary hna cu caan pek bak rianṭuan mi si ka a um cu kha bantuk cu nan um lai lo. Vawlei cungah hin rianṭuan awk ah ṭha bik a timi cu pathum si lo pathum lawng a si te. Pakhatnak cu nawlngaihnak, pahnihnak phaisa hmuhnak ṭha bik, pathumnak like kum te kha pau a mu huham ngeihnak pawl khi khi bantuk pawl lawng khi si. Cucun tutan Senthang Christian Fellowship mino pawl kha cu an um rua lo ka ruah. Sinain Pathian lei ah kum te kha te kha si si te rian ṭuannak an ngei ve. Te kha na phaisa hmuhnak lei power nawl ngeihnak lei cu an ngei lo. Cu awk zong cu um lo, hrolh awk zong cu um lo. Asinain atu in hmailei ah mino nan si tikah hika hin kan thu kan thu zungzal lai lo, kan tlung lai, kan kal te lai, hmunhma ngei nan ngei kho te men. Sihmanhsehlaw a tikcu le a caan phanh tikah lungthiang te lo nan thawk in kan nu ro si kan pa ro si tikah thei u law zalong ten zapi zualnak zapi duhnak ten nan kal a si te cun zei bantuk nan ton paoh khan nan nuam lai. Mi nih an in thangchiat hna zongah nan i nuam fawn lai. A ruang cu zapi nan dawt hna, nan ruat hna i ṭha tein nan zohkhenh hna, nan kilven hna chung khan nan lung chung tein nan i nuam lai. Khakha nuamhnak kha zeihmanh i cawk khawh lomi a si. Cun a hmun le hma an i bawi maw toidornak an timi he an i toidornak phun kan timi hi toidornak timi hi kei cu ka hrut ka fim e ka hrut tuk e len ka chim lo ka chim lo ti pawl ke va i ter khi toidornak a si lo cu ke khi pawl ke han song toidornak si matin kan chim lo kan chim lo kan ti kho lo kan nan kan lung chung cun keimah keimah ti te hi le mah kan thawng ko kho tu pawl kha tha lo tak ni si sining ti lak te i thum i Jesuh Khrih zong minung sin bak Aram ah sining minung ka sining te bak a thum. Ve bak na thinlung ro na a dihlak te kha na thum ve si sia kha cun ka pawl kha toidornak lungthin taktak cu a si. Cun bantuk in tin te kan kan lenak kan kan thinlung kan ruahnak tete hi a tangah kan i thum maw a cung kan kai maw kan le kanmah te kha i ko hna usih. Arfi thiam mifim pawl nih a cunglei an zoh i arfi an hmuh. Cu arfi a sullam cu Thiang Thlarau kha si ko. Arfi kha an zoh dah te an kal tikah an lam an tlau bak lo. An kal an kal ṭha tein an kal i an phan Jerusalem an phan. An phanh tikah minung minung kan sinak kha te kha minung sining in maka maka a chuak lai bawi ti kan khuapi le khuangal deuh mifim mithiam deuh sin a chuak lai ti kan ruahnak ngai khakka an phanh. khat bak khan cunglei lamhruaitu kha an vun bisa anmah tlinnak thiamnak an vun i tlaih sual i khuachung an vun luh tikah a thei lo ding zong nih an vun theih, a hmu lo ding zong an vun hmuh hna tikah zeidah cang? Khakha khuachung ah ra ai hramnak ti a chuak lo thei vansan a chuak tikah fiang in a lang. Khatikhan an kal i thil kha matian mun hmuh lo than a tlau than tik khan o kan si ding pei kan i palh cang hi kan mah lo kan i rin sual ta ti an vun thei than i cunglei an vun zoh than tikah Thiang Thlarau hruainak arfi khan hung than. An hmu than tik an kal than i an i tinhmi hmun le hma an phanh lengah tha tein an ton khawh i laksawng hna lawng an biak khawh. Nangmah le keimah kan huham kan thil ti khawhnak le holh khat kan hi kan i thiamnak thawnghrang maw mah le holh khat kan hi kan i thiamnak rian pakhat pahnih kan ti khawhnak kan tuah khawhnak ha kut thawng in netmah thawng in Cutin ka si keimah ka rei dik ti he kan ti sual i minung mithmuh nan keimah ka fim ka thiam ding hi biaknak lawng ka pe than ko ding ka si ti ko ti kan rak rusun khate kha kan rak rau caan te si ti kha muihnak chung kan um caan te kha si ti kha i phil lo ding ka van duh ngai. Khati khan an vun ton tikah an vun ton Khrih Jesuh fiang te an vun ton an vun hmuh khawh tikah an kiarnak kha an Herod nih rak ka chim ve te ko nan tein an kiarnak lam a dang. Cucaah tuni tutan te zong ah hin thaikip tu kan tuah hnga ding chuakmi lawmhnak kan vun kal te tikah hin kan rat lei le kan kiar lei lam aa dan lo a si ahcun khakha kan va hmuhmi le kan va tonmi te zong kha hi ka sating kan i panh sual kho men. A tong taktakmi, a hmu taktakmi nih cun an rat lei le an kiang lei lam te kha aa dang mi te kha kaa te khan langhter ko duh taktakmi a si. Tanglei an zoh sual caah zeimaw te lam an tlau, zeimaw rai hramnak a chuak. Cun kan lamtluan ah hin a cunglei zoh zungzal ko hna seh, a cunglei na zoh si cun voi zeimaw cun minung hi vawlei ah kan ton len bantukin kan i chuih ding i tahsul kho men sihmanhseh a cunglei na zoh ahcun na tho ṭhan hrimhrim lai. Zumtu a simi taktak nih cun hi vawlei ah hin an ton len tikah harnak rak kan tonter hlah Pathian ṭhatlonak vialte hi rak kan hrialter rak kan khampiak tiah thla an cam bal lo ti si. Zei thil kan tonmi ui nangmah min in a hmu le a ton le kan thil khawh nakhnga cuka an cam an cam ti si. Masa nang le kei zong zei thil kan hmuh kan ton paoh ah amah zoh bu tein a cunglei tiang aa lo bu tein kan kal a si si cun kan lam hi a tuang ko lai. Khrihfa mi hna i kan thlarau lei i ngakchia deuh bu le cu a thlarau lei ko nain ngakchia deuh a nau deuh mi hna nih cun te vawlei nun khan van ram ah van a kai pi ne timi van lei lawng te khan zoh i hi vawlei sining khan kal tak ai an ti. Cu nih cun vawlei sining khan kal tak i zeihmanh an rel an kal tak cunglei lawng te an zoh tik khan khat le khat theihthiam lonak, i hmuhthiam lonak le i zohsualnak tampi an chuak i biaknak zong ah siseh, fellowship zong ah siseh, chungkhar zong ah pumpak hoi zong zong ah i hmuhthiam lonak i theihthiam tampi a chuak i asinain thlarau lei nutling patling a simi hna nih cun zeidah an tuah ve cun cunglei vanmun kha hi vawlei ah an rak ratpi tikah cu vanmun kha vawlei ah rak ratpi an rak phanpi tikah khan cu nih cun zeidah a chuahpi? Daihnak, hnangamnak, lawmhnak, remnak vialte kha a chuahpi ti si. Cuahcun tun tukan caan caan ahcun senthang voi cu kan i pum tikah zapi cu si lo cu kan hmuh ning te kan si ning te thlarau lei cu kan hmuh ning zong kan chimmi khi a si ko na te Senthang cu Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i Malaysia zapi zong nih zohchunmi thlarau lei ah nan nu le pa nan sin kan ti. Pathian nih kan dawt kan ti. A hmaan, a hmaan ko. Sinain kha kan chim kha a ṭha maw a ṭha lo ti kha cu pumpak nih va ruah ding si. Vawlei cung le a ṭha lo bik thil pakhat i puarnak a ṭha i puarnak hi a ṭha lo taktak mi a si te. Cu chung i ṭihnung taktak mi cu a si cun thlarau lei i puarnak hi ṭihnung taktak mi si. Cucaah cun zumtu nu fapa a simi nih. thlarau lei in nu le pa sin zeiti hmanh an i pawt bal lo, ruam an kai bal lo, an i uah bal lo. Toidor nun te tu an kal i cuti an nun in kan nun in mi kan hmuhsak hna, mi kan hmuh thiam hna, mi nih an kan hmuh thiam, kan nun kha mi nih an kan cawn thiam ding tu kha kha te tu kha thlarau lei nu le pa nih cun kan nun tu khan langhter ding timi tu kha hna chim ta ka hun duh na si. Donghnak tikah uk ta kan duhmi cu cun hi ti bantuk in a ra leimi zong ah zei nuam taktak kan kun tuah hna lai tuah hna usih kan kun tuah te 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 khat sullam ngai bu te le ruah bu te taktak kan tuah hna usih kan ruah ha lo nuamhnak nuamhnak lawng kan ruat cun kan i tinhmi Christmas sullam kan ngan sual kho men tin bu taktak te le ruah bu taktak te hmai kal hna sih kal hna usih. Fapa pakhat te kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Cun amah cu kan uktu bawi a si lai. Na lei aan uk maw? Na mit aan uk maw? Na kut na ke aan uk maw? Na ke aan uk maw? Na thin na lung na ruahnak vialte aan uk maw? Cucu i uk ko hna usih. Amah nih a kan uk ṭung lo a si sia cun kanmah nih kan uk a si sia kan cun kha tutan Christmas kan rak timi te a sullam kan ngan kho men. Cun a kan uktu cu cun kan lei nih a chuak dingmi te zong kha uktu nih cun a ukmi hna nih khan cun a ukmi hna kha uktu i a nawl kha an chim an rel ve bantukin a duh ning ma an nun ve bantukin ukmi kan si uktu kan ngeih uktu a nawl kha a zul ve ding kan si. Na lei ka lei a uk maw na thinlung na ruahnak maw senthang kan thei lo sip ti hi a kan uk maw kanmah tein kan i uk sual maw kanmah kan ruahnak kan kan kal sual maw mipi ngai ngai mi a si. Cun donghnak bia tunai Bible kun rel bantuk khan Van ah a sang bik van ah sunparnak ko ko seh, hi a dawtmi hna umnak ah hi vawlei ah hin remnak um ko seh ti bantukin nang le kei tah cu remnak cu kan chungah a um kho maw? Nang le kei tah kan chungkhar ah cu remnak cu a um kho maw? Zei khi dah Pathian he kan i tonnak kan dawnkhantu a si. Zei khi dah a kan dawnkhantu a si, zei khi dah kannih nih kan hrial ding si. Remnak taktak kan ngei maw, na ngei maw? Kanmah le pupa cio in vun i chap hna, vun i check hna usih. Zakia cu a niam te Bawi Jesuh ton a duh, a hmu kho lo, thingkung cungah a kai, a hmuh. Mirum bak a si cu, mi ngei bak a si. Kung te kha nih an daihnak vialte kha a chiahtak mi hmuh a duhmi ton a duhmi caah cun a zei kha ningzah lo a va kai thingkung cung a hmuh a hmuh bantukin tuni hi chungkhar ah in ka chuak tuk ko seh ti bantukin nang kei zong suhan kum thong hnih le kum hleiriat kan tlunlennak chungah kan lungthin chung siseh kan ruahnak ruahnak siseh pakhat le pakhat kan i hmuhthiam lonak kan i theihthiam lonak vialte zong kha amah Jesuh zohṭhan buin a tangah chia in tete cun amah nih ti bantukin Christmas nih a rak ratpimi daihnak, hnangamnak, lawmhnak kha hika fellowship bia siseh pumpak an tung cio ah um ko seh ti le kha donghnak hika vun chim ta kan dum si tung tampi.